nigo aba MCA be county ya Nyamira babori ko bega tobauti aba nsemo na kungusiramo eli koirania eli etali county ya Nyamira aseribwenda kobera ekora nigo ukungusano kwa pekire county eyo asabe na chinkwana chimbe cyanya kwa chikorwegwa igoro ye county eyo niga kwanwa amo nomo yana siasa ya masereta Walter Misire oyo Robert Koligekero kia bunge ya West Mugirango hime county ya Nyamira boigo Walter Misire niga nyaraka kubolia geombekelia IPC kenyaka kwango ya emerable yabo na kwane kumna egati yechi wodi isato ejichire imeye county ya Nyamira tabwa MCA bonaiga cyanya kwa chikanyara aba MCA gwetrase obocholi oboke muri gito fatika disemba namange aba MCA be county ya Nyamira nigo baburiwe batige ukunguzanana ubutindi okwo babwate egati yabo oko endake korairere ebicha embe nonya no gusaria erihitariaye uyu kabeire umuwasiri omukoro bw'uburendi bw'ime omusike Fred Matiang'i oyore ne rango yogochia koria ekerugo kyoburai obanene bwense na abantu baita muroje basamaro na kira sebaka bukichora sito moina igo twari mu cyande menga se county ya Nyamira aba MCA baito bakwenda bana kumana abantu baminto bakatwanya urubusoku kenyingima abantu bagucha kutuholina abagusiyaba mutumaye tukubangana ne konto ikaburi Matiang'i na jaturange igabantu baminto bari murega mpwanja mure tukwanira abantu aba baito aba MCA babadewe na komisho bosoko Matiang'i munaenda kumunga mkono mwaka wa 2027 ama tumwambia waache Okoboria okoiga ekwaburiwe n'umwana siasa korwase bunge ya West Mugirango oyoboigo urumo wakiri ase kigambiro kya High Court na boigo urumeteriansa ase kerogo kyo bunge bwa West Mugirango omuske Walter Misire oyo oirire chinga chechiga boigo na komomocha umubunge obonaiga o West Mugirango omuske Stephen Mogaka aso sinywa gwikirania amagenderero aria arierete abana inchi eira ekero gechi campaign kuna okoroisigwa wechipara asene abantu baminto na murega muroche ntubwatipara bosebono abantu baminto bangakoria mubwate chipara bonekero tutabwate chipara na senyenjo tutabwate muntu mugambioranya ga oratokonye na kensi raminto kuna korera naende chikure chichiare abantu baminto mwa roche mons ndio watu mwana ita Rogers mwamuroje abana bande bagatumna chikure chikanga buna tia chiete abantu baminto Rogers mwana minda kaiberwa njebono ngararo robonge ngatera yaya nana ninje morgi Rogers matena tata tikwe ibeire umutore ndoje na tulipinja kakoyodimo lindo toletere bintevi baminto nyambinchu to kolina matupens okwana boigo asomanyega bwa matanga ayamo ase kenyoro kya Nyakoria ime ya wodi ya Busamaro ebunge eyiga ya West Mugirango nigo moske Walter boigo asabire ekyombe kiria getenenedete obochori ne chimbebe kya IPC maiga ya bogotianiwa eriogoswa abisi bangoye omuroberio wogokoria obochori ase chigodi kiria chitabwati aba MCA kuna ewodi eria ya Nyamaya ekerenyo na boigo Siongo. Uchaguzi umebakisha chini ya miaka miwili. IEBC has been formed. Sometimes we thought that the government of the day was not willing to form the IEBC. In Nyamira County, we have wards that are not represented. And the law provides for representation without which you are not obliged to pay any taxes. Wale hii chama ya IEBC ya kwamba harakisheni mtachagulie viongozi hapa kwa kaunti yetu ya Nyamira wale ambao wamekosekana waweze kusaidia watu wetu. Kingo reporter Gatembe korwase kinyoreke iga kya Nyakoria kya gotoke meye wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango kaunti ya Nyamira Jeff Atikad Kisemba